miasto starsze od Krakowa. Czemu ten ring jest taki srogi? We niewyeklerowanych okolicznościach ginie. Najbardziej znany śląski, najpiękniejszy sąd na Śląsku. Kajboł, Zomek. Jedna z najkrótszych sztrasów w Europie, 1350 metrów. Pierwsze miasto, 4 godziny 25 minut ze Beuthen do Berlina. No i jest to fest turystyczno-atrakcyjo Bytomia. Mocie to kaj? Indziej? Co tak godocie źle o tym Bytomiu? Gdyż tu są takie rzeczy, co pieronie warszawioki zawiszczą. Witam was Rostomili. Bytom, Beuthen. Czekał, że na to miasto myślał, że o nim, śnił, że o nim od poru miesięcy, rychtował, że się do tych tajlików. Ja i wyście czekali. Jedno ze piękniejszych miast na całym Śląsku. Ktoś rzeknie całą godo, to najbrzydsze miasto na Śląsku. Jedno ze najbrzydszych we całej Rzeczpospolitej. Tak go dają, no ale to nie ma prawda. Miasto jest zaniedbane, no ale miasto ma srogi potencjał. Industrio rozwinęła to miasto, industrio też zaczęła to miasto niszczyć. Bytom, Beuthen i oturajzował, kejżech był młodszy, autobusami, strasbankami penetrował, żech wandrował, tukej, był żech też tukej kurierem. Naprawdę to miasto zasługuje na więcej. Śląski Lwów, Śląski Wiedeń, czemu takie miana? No bo tu wszystko jest piękne, a jak nie ma piękne, to może być piękne, a jak nie może, wszystko może, no ale kiedyś richtig było piękne. Bytom to srogo historio. Miasto starsze od Krakowa, o 3 lata. Miasto, które było siedzibą księstwa bytomskiego. Bytomskie księstwo. I książę Kazimierz jako pierwszy ze śląskich piastów złożył hołd lenny czeskiemu królowi w 1289 roku. Proszę was, bez najbliższe 10 tajlików do Bytomia, będziemy w administracyjnym Bytomiu, będziemy penetrować to miasto, bo to miasto zasługuje na więcej. Naprawdę. Byćcie ze mną, abonirujcie mnie i jadymy. Bytom, po niemiecku Beuthen. Zaczątki osady to XI stolecie. Miasto lokowali na magdeburskim zakonie w roku 1254, 3 lata wcześniej od Krakowa. W całym mieście we dzisiejszych administracyjnych granicach to je zusammen ze Stadtteilami w roku 2024 kwaterowało 146 922 persony. W samym historycznym Bytomiu w 2018 kwaterowało 48 169 personów. To je mniej niż 100 lat nazad. Po roku 1945 na plac autochtoniczny jako też niemiecko-gotkowej ludności przyszło tutaj wiele personów ze wschodu, między innymi z Lwowa, jako też innych placów z Zabuga. W XX stoleciu, we większości po II światowej wojnie, do Bytomia dokuplowali okoliczne gminy. Nie będę ich teraz wymieniał, bo każdą z nich za niedługo w ramach tego cyklu nawiedzimy ze kamerą. We wszechobecnym cenzusie z roku 2021 12,42% personów zadeklarowało śląsko-narodowość. Jedni wpisali 2 narodowości. W Abstimmung 20 marca roku 1921 w Beuthen większość wylowała Niemcy, 72,3% personów. Trzeba wiedzieć, co wtedy wszystkie dzisiejsze Stadtteile Bytomia były osobnymi gminami i welowały inaczej. Beuthen został w Reichu, w ramach nowej prowincji Oberschlesien, która powstała we większości na placach dawnego Regierungsbezirk Oppeln. Bytom leży we prostej linii 13 km na północny zachód od Katowic. Fest zacne persony tutaj kwaterują albo stąd pochodzą. Niklaus Pieron, najbardziej znany śląski youtuber. Grzegorz Kulik, najbardziej znany śląski przekładacz. Kto jeszcze? Wędrowne motyle, kanał na YouTube, Nowoki,
portal Gdzie wyjechać, chyba najbardziej znane Wandrusy ze Śląska. Dali Tomasz ze Śląskiej Ferajny, mój kamrat, Beata, co mnie kiedyś filowała, szajbowała, mam nadzieję, co dali. Nie filuje i no nie szajbuje. Szepnijcie cosik pod tym filmem, jeśli to widzicie. I wiele innych zacnych personów. Naprawdę jest to miasto ze fest bogatą historią. Czemu ten ring jest taki srogi? No dyć to jest chyba najsrogszy ring na Śląsku, jeden ze najsrogszych. No to zasługa Sowietów. 45 rok przychodzą, no i co robią? Potem za chwilkę kaj stał pierwszy Rathaus. No tutaj mamy rzeźniczo ulica i on kajś tutaj stał obudowany kamienicami od północnej zajty, on był murowany, ja. Potem stanął drugi ring, już dali, tutaj kaś, obejrzyjcie, i stał do 1877 roku. W 1977 roku wybudowali trzeci, ostatni już Rathaus. W 1979 roku go skończyli i stał tutaj, mamy tu szradnięte, obejrzyjcie, relikty zachodniej pierze i dawnego rynku, ja? Relikty zachodniej pierze dawnego ringu. Ja stał do 45, kiedy spoliły go Sowiety. No i z kuli tego dzisiaj mamy taki plac. On potem też był trochę bardziej zielony, dzisiaj mamy taki no, bardziej pierwotny, można powiedzieć, no bo te ringi też były brukowane. No i on też był obudowany kamienicami. Schlafender Löwe, śpiący Leo. Jeden ze symbolów Bytomia je na ringu. Jako je historio tego Leoka, był on tajlą Dynkmala. Dynkmal stanął w 1873 roku. Kuzocy pomieszkańców bytomskiego Krysu, co poginęli we wojnie prusko-francuskiej z lat 1870-71. Ja, no, Prusy i ich sojuszniki wygrały ta wojna, no i z kuli tego zmajstrowały drugi Reich, ja? Drugi niemiecki Reich. No ale było trzeba to okupić krwią, ale Bismarck powiedział krwią i żelazem, no i osiągnął co chciał. Ja, pora metrów był wysoki, to było na wierzchu. W 1932 roku przenieśli ten Dynkmal do Akademickiego Parku, dzisiejszego Akademickiego, na dzisiejszy Akademicki Plac, wybaczcie. I co było dalej? 45 rok, Sowiety przychodzą, bulą ten Dynkmal, a to przenoszą do Miejskiego Parku, a jeszcze dzisiaj bydymy. 2 razy jeszcze zmienią lokalizację ten Leok, a nie skorzej we 50 latach XX stulecia w niewyeklerowanych okolicznościach ginie. Nie skorzej znajdują go kaj, no tam kaj wiele śląskich zabytków w Warszawie. No i udało się na szczęście w 2008 roku zaś przynieść tego Leoka tam kaj był od zaczątku, od 1873 roku. Niestety nie mamy tego Dynkmala. Fajnie by było, co by ten Dynkmal zaś tu stanął mono kiedyś, no ale mamy tego Leoka. Chcę jeszcze powiedzieć, co zaprojektował go słynny Teodor Kalide. Glajzy, Straßbanka już tutaj nie jedzie, no ale kiedyś bez ring przyjeżdżała i jeszcze na ten temat będziemy gadać. Sumy kąsek od ringu, a nie ring. Tutaj mamy klasztorny plac, no ale o tym se pogadamy kejnedy. Kiedy się obróca, to mamy geszeft, lokalny patriota. Dzisiaj jest zawrzyte, dzisiaj jest niedziela, no ale we sobota od 10 do 2 po południu, a od poniedziałku do piątku od pół 4 do 6 wieczór. Że czytał, co robią, to po swojej inkszej robocie. Ja robią to ze Pasyje do Śląska, ze Pasyje do Bytomia. No i co tutaj mamy? Roztomajte, lecimy na Bytom, Wojten. Obejrzyjcie tutaj, po drugiej zajcie,
Fliegender Schlesier, no o Bahnhofie jeszcze dzisiaj będziemy gadać, Strasbanka, będziemy o tym gadać, kuknijcie se, no i roztomajte śląskie i bytomskie łony, no i ten Rathaus i tak dalej. Ja Bytom, gadając o tym nie ma Ślązoków, są Ślązoki, trochę mniej niźli kaindziej, niźli we Königshütte, ja, no, ale trochę więcej niźli we Gliwicach. Bytom, Górny Śląsk, przaja Bytomiowi, przaja Śląskowi. Pani Mumering, tutaj mamy dzisiaj grunwaldzki plac Friedrich Wilhelm Ring kiedyś. Gotowe, co Bytom był siedzibą bytomskiego księstwa. Otóż musiał tutaj być zamek. Tego zamku nie ma, niestety nie ma. Kajboł. No i prawdopodobnie tutaj na Friedrich Wilhelm Ring. Genau, kaj mamy dzisiaj ta odnowiono kamienica Rycersko 1. Czemu Rycersko 1? Te ulice są świadectwem tego, co było kiedyś. Tam był skrót dla gości od księcia, który szedł od krakowskiej bramy wzdłuż obronnych murów. W XIII stuleciu był tutaj zamek. Ja, Bytom je tak stary, Bytom je tak zacny, to je tako historia. Tu jeszcze było coś większego, no ale to nie skorzej i o tym pogadamy se kejnedy, bo ze samego centrum będą czytajniki. Bytom miał obronne mury. Nie wiem, to są fragmenta obronnych murów, no ale na zicher myślę to, co je teraz tam zasłonięte. Od XIII stulecia do XIX, no bo w XIX stuleciu likwidowali te obronne mury, miasta się rozbudowywały i one wadziły. Jeszcze kąsek dali są te mury, no ale ich tak nie za bardzo są widoczne. To je przy Rycerskiej i były trzy tory. Krakowsko, tutaj Kaś, Gliwicko i Tarnogórsko. Ja. Richtig miasto ze bogatą, starą historią. Na pierwszy rzut oka tego nie widać, no ale są jeszcze pozostałości tych dawnych czasów, tych szczednich stuleciów. Jeżek we geschäftowym centrum Agora. Są my w centrum Bytomia. W 2010 roku to powstało, no i były kontrowersje. Jako to moderny budynek we historycznym centrum, a do 1979 roku były tutaj kamienice. Wybulili je, taki całki kwartał, no i powstało to, co je. Rzeknijcie, podoba wam się taką koncepcją, albo nie. A przy Agorze mamy sąd. Najpiękniejszy sąd, jaki żeś widział. Najpiękniejszy sąd na Śląsku? Szajbnijcie, mono sąd piękniejszy. Ale naprawdę to, co tu widzimy, to jest monument. No, ino do takich sądów łazić. Budynek powstał w 1860 roku, rozbudowany w latach 1891-95 w renesansowym sznicie. No i przyjeżdżajcie tutaj, przychodźcie, bo to jest coś neorenesans w industrialnym Bytomiu. Do sądu przylego areszt z 1862 roku. W 1875 roku tutaj, no albo w raci Bożu, to nie wiemy, umrzył Karl Pistulka. Gadaliśmy o nim w tajliku o Szczeleczkach, śląski rozbójnik. Strasbanka 38. Jedna z najkrótszych strasów w Europie. 1350 metrów. 6 minut 5 sztelów jedzie. No to są Strasbanki z 49 i 51 roku. Nie każdy kurs je tą Strasbanką. Słuchajcie, wlazujemy i zaraz będziemy go dać dalej. We całości
Już teraz banka idzie jedną glajzą. Powstała w 1913 roku ta linia. Neuprzód numer 3 jeździła na ring. Od 1933 roku do 1951 to był numer 33, potem 35, a do 1982 38. Je to fest atrakcjo Bytomia, atrakcjo całego Śląska. Sumy na placu Sobieskiego, kiedyś Moltke Plac. Po I światowej wojnie Bytom się rozbudowywał. Poza mury miejskie, których już nie było. No i planowali tutaj na Moltke Plac zmajstrować takie centrum gospodarczo-kulturowe. Nie wylazło do końca. To powstało w latach 1929-30, a są my przy funkcjonalistycznym budynku Górnośląskiego Muzeum. Samo muzeum powstało w 1910 roku, no ale tutaj wchodzili się w tych latach, co żech przodzi powiedział. Zmajstrowali to muzeum na nowina o tym, co w Katowicach powstało Śląskie Muzeum, a przypominam, co te miasta fest rywalizowały. Katowice pod polskim reskierunkiem, Bytom, Boyten pod niemieckim reskierunkiem. I tutaj też postać Ludowy Uniwersytet. No, mamy ino szkoła budowlana, ja? A tutaj był kiedyś torg, a jeszcze przodzi bauerstwo. Półżech pora lot do zadku we Górnośląskim Muzeum, no i żech się znerwował. No takie propolskie, no i słuchajcie, jakieś tam felery też, jakieś małopolskie łony wystawiane na śląskich wystawach. Landkarta, co se, jeśli dobrze przypominam se, była ino śląska pod polskim reskierunkiem, nie było pod czeskim. No i jeden sztok to Galerio Polskich Obrazów. Nie wiem, jako je Terowski. Kiedyś dyrektorem był tu Jodliński, no ale to lata temu, no i faktycznie ten hop dbał o nasze sprawy. No ale co tutaj mówię? Muzeum Górnośląskie we Bytomiu informacyjne dla zwiedzających, szajpnięte po śląsku, ja. Wystawki stałe, przyroda Górnego Śląska i tutaj bojkowy świat. No mamy feler, ja. O, z ptoszkiem, tutaj się nie dało, bo mamy przed J, no i U, świat, nie, świat, albo o z ptoszkiem, albo o Einfachowe, tutaj na wschodzie Górnego Śląska. Nie będę tego wszystkiego analizował, ja. Fragmenty też nie, fragmenta powinno być, no ale dobre. Zoca, co po śląsku je, bo ono coś ich się zmieniło. Ja, słuchajcie, Bytom, tu jednakoż jeszcze czuć ten Śląsk. We Gliwicach, kajmy byli uńskiego roku, obejrzyjcie se tajliki, było troszkę inaczej. Tutaj, we Bytomiu, mógłbych mieszkać. We Gliwicach już bych się trochę źle czuł, jako Śląsk. Sumy we Miejskim Parku, Park Kachla, dzisiaj za mną Góra Miłości, sumy dali we centrum Bytomia. Ja, jako i historię tego placu, w 1840 to powstało na placach poindustrialnych, już wtedy postindustrialnych. Były tu gruby Galmanu, Apfel, Terezja, ja, no ale to by było małe. Hubert Fontine Winkler dał jeszcze 330 morgów swojego podmiejskiego lasku. Potem jeszcze w okresie międzywojennym powiększyli ten park. No i dzisiaj możemy po nim łazić, a nie wychodzić ze centrum Bytomia. Od lat 1881 do 2015 hań dali była gruba centrum i ten park oddzielał zabudowania miejskie w centrum, ja, od gruby. Tak się żyje na Górnym Śląsku, we Bytomiu, we fest industrialnym placu Tela Zieleni. Mamy tutaj staw, są dwa stawy, to jest ten piękniejszy, no i mamy Wyspa Marzeń. Jakie macie marzenie? Jo, mam jedno związane ze Śląskiem, no ale nie będę godał wam wszystkim, pomyśla, durć myśla. Dobre, słuchajcie, co tutaj my jeszcze mieli? Naprawdę, słuchajcie, ja w ogóle tu jest pierwszy raz, a we Bytomiu już jak był tyle razy, no ale jakoś z parkiem
nie było mi po drodze. Zoo tutaj było. Pierwsze zoo na Górnym Śląsku. Ja, tutaj. Powstało w 1898 roku, fungowało do 1957. W 1955 zaszli je likwidować, w 1966 już było całkiem zlikwidowane. 89 sortów zwierząt. Słynęło ze berów. Dzisiaj mamy tu jedynie kaczyce na stawie, no i psy, które łażą. No a kiedyś, słuchajcie, mało kto wie, dzisiaj mamy zoo we Śląskim Parku, we Chorzowie, ale kiedyś tutaj było to zoo, nie wiem genau kaj, szajbnijcie i żegnijcie. Co tutaj jeszcze mamy? No mieliśmy kiedyś miejsko łaźnia, potem w 1934 powstał basen, dzisiaj mamy dwa baseny, jeden odkryty, jeden zawarty. I co się warto wspomnieć, basen w 1936 roku, kiedy była olimpiada w Berlinie, był rezerwowym obiektem. Bytom Boyton przynależał do III Reichu wtedy. Co jeszcze my tu mieli? Kościół, który przykludzili w 1901 ze Mikulczyc, rozebrali ze Mikulczyc drzewiany kościół, on zgorał w 1982 roku. Sportplace mamy, koncertowo muszla. Co jeszcze mamy? Mieliśmy Dynkmal, kółzocy poległych w I wojnie, pułk bytomski, Nieskożyj po II wojnie, stanął tam Dynkmal Świerczewskiego, dzisiaj są tam jakieś blumy. Dynkmal Bismarcka stanął w 1908, zniszczony w 1945. Miejski park, centrum Bytomia i go dają śląskie czorny. A jak już zielony, jak ktoś więcej no to wie, to go dają na zachodzie. No nie no, Śląsk tutaj też jest zielony. Dwa płuca, czarne płuco, zielone płuco i naprawdę śląskie piękny, a Bytom jaki je piękny. I nie godejcie, co Bytom to je miasto, co się nie werci tutaj przyjeżdżać, co tu je wszystko beznadziejne. No nie ma tak, no widzicie, to wszystko je zło propaganda. W miejskim parku mamy jeszcze Stadtamt. I my przed budynkiem tego Stadtamtu. No ale pierwej tak nie było. Budynek powstał w 1916 roku i do 1945 fungował jako sąd. Amt jest tu dopiero od 60 lat XX stulecia. A jest to plac Georga Brüninga. Kim był Brüning? Narodził się w Westfalii. W 1851 umrzył w 1932. Był Oberbürgermeisterem. Fest zacny, fest zasłużony. Co cię jeszcze dali? Mamy tutaj tabule. Tabule po polsku, no to wszędzie je przed amtem, no ale też tabule po śląsku. Fest zoca do tych, co to zmajstrowali, co taką ideę dali. Prezydent miasta Bytomia, Rada Miejska, Urząd Miejski we Bytomiu. I no tu mamy takie, no mamy felery. No muszę jeszcze powiedzieć, co Bytom to było pierwsze miasto, kaj takie tabule stanęły. Pierwsze miasto gadają, a tu mało Ślązoków i tak dalej, no ale zoca do Śląska je, to co pokazuje. I zoca wam, co to tak je, zmajstrowane. Drugie miasto to Świętochlowice. A trzecie miasto od niedawna to Radzionków. Chcę, co by we każdym śląskim, górnośląskim mieście takie coś było. No ale poprawcie te felery, proszę. Bytomia, nie o, ino nie Bytomia, ino Bytomia. Podług ślabikorza szajbujcie, bo tu je pomotlane. Trochę je ślabikorza, trochę je sztojera. Tutaj je fol ślabikorz. Tego fol ślabikorza nie trzeba tutaj na wschodzie Górnego Śląska używać, no ale można, no i tu je korekt. No ale nie do końca. Miejsko-rada. No i przód idzie przymiotnik, potem idzie rzeczownik, Miejsko-rada. No i urząd, jeśli no dobrze je
no ale podług Steuera. Musimy być konsekwentni. Albo podług Steuera zapisujemy, albo podług ślabikorza. Jeśli tu jest ślabikorz, tutaj musi być też ślabikorz. Jeśli tutaj jest Steuer, tutaj wyciepujemy to, a zaś jeśli chcielibyście tego Steuera wszędzie dawać, no to tutaj by też musiało być to. Urząd miejski, no miejski urząd, ten szyk, ja, a jeszcze lepiej miejski amt. No ale we Świętokłowicach i w Radzionkowie niestety też tym urzędem wszędzie jadą. Amt, proszę was, no urząd też może być, no ale bardziej myślę amt, szczególnie tutaj kaj były te niemieckie wpływy bardziej w takich miastach z ocawą, no ale zróbcie to jeszcze lepiej. I proszę was, jeszcze jednego mi brakuje. Śląskofana. Kaj jest śląskofana, je inopolskofana. Są śląskie fany na amtach, we Mysłowicach, we Łaziskach, nie wiem jeszcze kaj. Zróbcie to. A naprawdę będę miał do was taką zoca, co jeśli tutaj przyjda jeszcze raz, to mogę nawet paść na kolachy. Za mną Bahnhof. Powstał on w 1868 roku. No nie ten, ale w ogóle Bana. Bo ten Bahnhof jest od 1929-30. Modernistyczny. No szkoda, co nie zachował się ten Bahnhof, który był pierwszy. Wtedy, kiedy budowali ten Bahnhof, wybulili no i starsze tajle z 1872-1900. Ja. Ten Bahnhof remontowali uńskiego roku 24. Będziemy widzieć dryny, te perony. I na znaczeniu zyskał we międzywojennym okresie, bo tutaj był graniczny Bahnhof. Dali już Königshütte, wtedy królewsko huta pod polskim rozkierunkiem. Są my na peronach. Odremontowano hala, szlajbunek Bytom. Ja, to jest naprawdę fajniste. Peron drugi. Mamy jeszcze pierwszy peron i trzeci peron. Pierwszy peron mianowany był i dali je mianowany peronem polskim. Czemu? No bo ze drugiego, trzeciego i czwartego, którego już nie ma, realizowały cugi po Niemcach. No Bytom, Beuthen był niemiecki. A ze pierwszego peronu do Polski, ja na wschód. Warto się tutaj wspomnieć, co w latach 1933-39 realizował tutaj Fliegender Schlesier, furgający Ślązok. Trafił się też za takim mianem furgający pierun, no ale to nie ma 1 do 1 oddane. Fliegender Schlesier, ja, furgający Ślązok. Richtig furgał. 4 godziny 25 minut ze Beuthen do Berlina. 4 godziny 25 minut. Dzisiaj możebne, teoretycznie, no ale praktycznie wiele jedzie z Katowic do Berlina. Nie wiem, szajbnijcie. Ze Bytomia żaden nie jeździ do Berlina. Dzisiaj ten Bahnhof ma niestety marginalne znaczenie. 128 km na godzinę średnio gibkość, a najgibciej jechał 160 km na godzinę. Przed II światową wojną. Słuchajcie, to jest Śląsk, to jest te bogactwo, to jest Bytom, to jest Beuthen. Ja, przyjeżdżajcie tutaj. Przy głównym Bahnhofie mamy jeszcze taki Bahnhof bardziej szczela do klajbanek. Tych klajbanek tutaj nie ma, no ale mamy tutaj te glajzy wąskie. No i klajbanki realizują bez lato. Ja kiedyś jechał do Tarnowskich Gór, do Gruby Szczybła. Od 2002 przewożą ino turystów. No ale funguje tutaj to od 1853. No i służyło to celom industrialnym. Te klajbanki, te wagony woziły węgiel, kamień, roztomajte rudy. No i była całko nec była tego, nie? I Bytom je najstarszy, jeśli się rozchodzi o klajbanka, która dalej funguje, ja?
najstarszy na świecie, najstarsza na świecie linio, ma 21 km. Jadymy najdalej do Georgenberg, dzisiaj miasteczko śląskie. No i jest to fest turystyczno-atrakcyjo Bytomia. Mocie to kaj indziej? Co tak godocie źle o tym Bytomiu? Gdyż tu są takie rzeczy, co pieronie warszawioki zawiszczą. Oni nie wiedzą, że to takie coś, oni nie wiedzą, oni się tam ino tą Warszawą interesują. Ale tutaj na Śląsku, słuchajcie, jest wszystko, Bytom, Bojten, ja. Słuchajcie, naprawdę przaja temu miastu, bo to nie od dziś to znam. I naprawdę penetruje, no ale odkrywam durś. Przyjedźcie tutaj bez lato i karnijcie się tą klajbanką na gruba, szczebła do Tarnowskich Gór. Naprawdę. Kończymy kajmy na poczni, na ringu. No, nie genau na ringu, no ale obok, można powiedzieć. Słuchajcie, chciałbym was zabrać tutaj, no ale nie mogę, bo jest zawrzyte. Szajbnicie, eli to zawrzyli już całkiem, eli otwierają dopiero feznie skoro. Piwnice Gory Wodów. Co to jest? No ze średniego stolecia, ze XIV stolecia piwnice. Już tu kiedyś był. Mocie to u was, no w niektórych miastach no ja, no ale tutaj, słuchajcie, we Bytomiu są takie zacne place. Mam nadzieję, co jeszcze kiedyś no, z wami, z tobą, z wami, co oglądacie, napijemy się litowela albo kozla. Do 1955 roku była tutaj kamienica ze średnich stoleciów. Dzisiaj widzimy budynek z okresu PRL-u. Jeszcze będziemy realizować tutaj. Za tydzień o 6 na wieczór w piątek bycie ze mną, pokażę wam zaś cosik fajnego we Bytomiu. Abonirujcie mnie, jest też Facebook, Instagram, a za kamerą dzisiaj Kuba. Dawno go nie było, no ale zaś kameruje Jerzech Fezrot. Dziękuję ci pięknie, co możemy tak w miarę no, bardziej profesjonalnie kręcić, a nie ino tak, ja. Nie przedłużam już, jeszcze raz landschaft na ring, no i tutaj słuchajcie, kościół, za niedługo będziemy o tym gadać. Chowcie się, Pyrsk.